Вай кхерадала деза шуна, вайна делла долуш долчу ниӀматана Везан Дела, хьуна хастам ца бинчарех тхо хила а хила. Тхоьгара я ниӀмат дӀа ма даккха хьо, Везан Дела. Ахь маьрша хьаяйчул Ӏуьйре, суьйре ахь тхо бусалба дин чохь нисдар. Ахь дерриг буьйсанна чохь суна яа сискал ялар. Сайн деца а, ненаца а дика хила, сан деца а, ненаца а гулвала. Доьзална дола дан, чувала, аравала, воне ваха, дикане ваха, хьанал къахьега. ТӀаккха сайн кхин хӀума а ца хилча, маьрша сайн дин леладан. Оха тайпана ахь суна, хьайн сайн махкахьа, тӀаккха бераш Къуръан Ӏамо, Ӏилма Ӏамо, хьадис Ӏамо, массо а агӀор ахь суна тӀехеста долуш долу я ниӀматаш, со бохуш дерг вай дуьйцу-кх вай. Вай хастам ца бахь, веза хила волуш волу Дела оьгӀазву чӀогӀа йолуш ма ву хастам ца бича. «ولئن كفرتم», боху Дала, ша дина долуш долу ниӀмат, ниӀмат ца гуш, оцу ниӀматана ахь хастам ца беш, тӀаккха хьо дӀаволавелча, «إن عذابي لشديد», и ниӀмат дӀадаьккхина вуьтур ма вац ша хьо, боху Дала. Ӏазаб чӀогӀа долуш Дела ву ша. Ма Ӏазабаца лоцур ву ша хьо, боху Дала. ТӀаккха вайна хаа деза тӀаккха. «لتسألن يومئذ عن النعيم». Дала чӀагӀо йина, чӀагӀо йина чекхдаьлла ду-кх. Ша ца хоттуш Ӏан Ӏийр ма вац шуьга. Ша шуна дӀаделла долчу ниӀматех хоттур ма ду шуьга.